347. 326. 326. 27. 316. 265. Arui ngazin Jubilee hiwui khanaowa service hili rāzangkahai ithum saikora sokhami atam sāluishitsa kaji hi hāngngaiya. Ara haokaphok laali lakui hi choirna thānda sāmiranu. Hi kakup ngushida haokaphok seihā L Katuingam head deacon na rāsāmiranu. Saikorana nganingkalaga lakui 401 hi choirna thānda sāngarumsa. seihā sāsa. Kasā Akhava, ithum saikorawui Varivara, atam kasāngkha, zingkum kasāngkha, ram hi, nungshong hi, tangkhamangwui lungli, kala chipeewui rao sāda okthuirāsai. Kha Varivarawui lukhamashan, Varivarawui kahor chi 1946 zingkumli khuirāmihaoda, kahor samkaphang, raopamwui eina thangkashok, Vareshi mingpho samkaphang, zingkum chi shānkhui mamānlaga, 2022 zingkum rāshungda, zingkum 76 Post Platinum Jubilee nitrei hi, zingkum hi ungshung khangasak chiwui vang, Varivara, nungshong church wui alungli leida khaleiya, okthuida khaleiya khararnao san kathāna kashurna saikorana, Varivarana ithumli hokakhui zingkum chi phaningvālaga, hikathā hakkhamahā nitrei hi ithum mayon phalungra da, hiwui ngarān ye program sārā mamānlaga, ayāwui eina thuilaga aja rāshungda, ithumwui ngarān ye program saikora hili Varivarawui lukhamashan chiwui mangā eina, ajala lampongda ithumna mataimeithui kajiya Jubilee nitreiwui khamataiya program singkhangayi, sākhangayi saikora hi ithumli chingri eina zimik pong chongrida sāki kaji ot mangā kupsang khangasak vang, he Varivara, nali narao ithum saikorana ningkashila masotla mida lei. Thuikahaiya aja zimikshowui ringkaphā, lungkhalao, leikashiwui lākhon, kala leikashiwui zakmai sāda mikā khangaroka presentation otromnaobing, zimiksho hiwui ringkaphā hi hanungrilu da ithumna sāngaishonlala, thuikahaiya zimiksho hiwui lungshilao ringkaphā Proholi masot kachikatwui program chi mungluipaimana. Hiya thot khali, Jubilee kaho hiya akhashimang samphangda Varivarawui lukhamashan chi ithumli samphang khangasakna. Hi nathumna mayon phalungki kaji Jubilee na kaji chi Vareshi ithumbing vanga aja mataimeikap kaji zimiksho hi chi ngasāda lei. Saikora hi vang Proho nali ningshi. Program saikora hi sārā mamānlaga, Jubilee hiwui khanaowa service, khanaowa ngayā pung atam hitharan, Varivara, rāzangkahai ithum saikorali nawui lukhamashan leikashi tāshungmiluishitta, ngayā hili nawui kharinga kathara tui shākhi sāmikida khalei speaker wui tungli rākazip kahaiya ithum saikoralila, Proho nawui tui chi ithumna khuishap khavai, nawui lukhamashan sokhami, kala Manglā Katharawui ngasokhami ngachonkhami chi tāshungmilu da, arui ngazin hiwui sāki kaji ngarān ye program saikora hi mahaophok chaoranglaga, ithum saikorana ithumli ngatangkhamiya Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ithum haokaphok seihā sāmili kachungkha ningshire, kala choirli kachungkha ningshiye, laa lumlāk eina thanmida khalei vang choirli kachungkha ningshileiye. Ara pāngran hi local church na atam khuimiranu. Khanaowa service li ara presentation na khanaowa sāda church na ngarānkahai leidalei, chieina mathang mathang pātāmige. Khare sāda Rinsobem, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church, Ukhrul. Ojāna vāshok shokda samphangmilu. Chieina kakhaneli, ithumli aja, ithumwui Platinum Jubilee lumngasakda khalei choir, Choithar Choir Baptist Church, Choithar Choir li arui presentation teomakha leidalei, presentation hi khani eina leidalei. Hi arui ishi church na teomeikha mira. Chili kakhane envelope hi athangla hānghaira. Arui aja ithumli valedictory chief guest sāmikida khalei aja Phungshim ana envelope akha, church na akha da hi ishi choir master ana kha rākhuimilu. Hina, hipa hi amount hāngmihaoki, hi arui aja Phungshimna 10,000 awui individually khamina. Chieina hina ishi church na. Chieina phonda phonda choir master nala. Yarui saikorana ithum choir vang akshi pāngphimisa. Aja hi present kachungda leira, chieina yaruina kakhangmilu. Chieina ithumli arui lumngasakda khalei music arui pianist Dao M Rapui, anala ali kasuirak eina thāda aya hi ngalāngda information milaga, anala khikha kapan maleilākla A da rāsingmilaga, aja ithumwui function ana lumngasakda khaleina. Chieina Dao M Rapui na alila ishina pāngran akha sāmingaidalei. Chieina aruiva khangatei aruila leikarfiya kha chi matāranglakha, aja ithumwui Jubilee hili ishiwui thāda house na tākahaiwui athishurda kachikathāna ningshire. Chieina ara hili ishi house na tākahaiwui athishurda ithumna crate chair teomeikha ngashai, kha kachikathāna crate chair chili langmeida misākha ithumna teomeikha ningshi mishokra chi leihaokida ithumwui ngachaili thāda article sign da kasāla tarā leidalei kha ithum thāda amount na mahāngluiki, kha teomeikha athumna Jubilee hi vang donate sākahai vang arui mi khani leidalei, khare sāda ZAS Phungreingam anala hivak shokda kha receive sāmilu kaji podalei. Chiwui thichangli Mrs LAW Leonla, ani khanina ithumwui normal crate chair wui eina chungmeida kashokwui vang ithumna ningkashi sāda pāngran naomiki kajina. Chieina ara chi individually va, oh, sorry. Ningshire, chieina ara individually va china kakup sāhaira, kha ara teomeikha aruila leifiya. Ara ithumwui church li atam kachida yangsangmida khaleiya Deacon Board bingli church ithumna ningshi sāda athumli thāda pāngrannao akha mi, akharip mingaidalei. Chieina khare sāda Head Deacon L Katuingam ana receive sāmiranu. Chiwui thili Church Clerk J Pamriyo. Chieina chiwui thili J Mayonmi. J Mayonmi malei. Maleisākha a hi, okay, okay. Aja ana Mess Commander ana. Chieina L.M. Ramphaung. Chieina L.M. Ramung. Maleikha akhana risi. Chieina J. Ngalangzar. J. Ngalangzar. Kārāda lei. Chiwui thili K.S. Phami. Chieina chiwui thili chi Deacon Porter, oh. K.S. Rupin. Chieina ara chili Deaconess khani leidalei, K.S. Philachon, Mrs. K.S. Philachon, chiwui thili L.A.W. Thanmila, aninala receive sāmilu. Oh, chieina aruila leikarfiya. Chieina ara ithum functionaries, aja function hili conduct sāmida khalei, nashi matinala receive sāmilu, vak shoklaga. Thotmathing Kasar. Chieina awui co-host arui S. Okay, envelope mire. Chieina mayarnao secretaries khaninala, shanaopawui chi khangarān sādalei, shikha. Chieina mayarnao secretaries khaninala shokkhuimilu. Okay, okay. Arui chi ishiwui Miss, co-host Miss, nanala shokkhuimilu hivak, shokta. Ara khanimang leidalei. China ishiwui, aja planning committee. Khare sāda planning committee hi ishi tharāda akha leidalei. Chieina khare sāda S Ngamreiwung chairman. Ana chi ina ngavai khamihaorale. Chieina secretary hi Doctor Consol Chamreinao A Shimray, secretary. Chieina kakathumali LAW Wungnaoshang, treasurer inana. Chi ina. Chieina LAW Samuel, member. Samuel. Chiwui thili KS Robin, member. Samuel wui thili Robin. Robin wui thili ithumwui alungli leishilāk eina member sākasā late Amei Luinam, Jubilee masamphangrarla a hi kānthuihaowa, thālala shimkhurna kākhuimilu. Late LM Luinam member sākasāna, shimkhurna kākhuimilu. Chiwui thili Ramyo Kasar, member. Chiwui thili L Katuingam, member. Head deacon ne, a hi member la member ne. L Katuingam, member. Okay. Deacon member li zanghaoda khuimilu, khuiranda kakhuine. Cho. Chiwui thili L Ramphaung, member. L M Ramphaung, member. Chiwui thili L M Mayarngam, member. L M Mayarngam. Active sālāk eina Ukhrul eina thang kachida ot kasā tāda khalei mina ala. H Ashivan chiwui thili. Chieina ara naomeikapta amount la awui chungmei teoda naolāk eina ali khami kasā ko. Chieina ithum aja speaker, Doctor Thotreingam Chungva, speaker lila pāngran mingaidalei. Hi ishi church na envelope akha mira. Chieina athang hāngshonla, ithumwui leikashiya aja flag device sāmikida khalei, aja Phungshim anala envelope akha ngarānda khaleine. Presentation hi hina katang sāhaira, kali khamung shungvākpai leisālala, pheomilu, ithumna machuklaga matheivārarthukida, hina tangkhai kasāne, saikorana, chingri eina, mamvang ningshihaira. Arui pāngran mikahai local church kala Jubilee hiwui committee bingli kachungkha ningshiya, ithumli program hili sangkhami mang maningla, ithumli gift mathālāk eina ngarānmida khalei vang ningshinaira kaji hāngngai leiya. Arui matuimiwui Bible text ina pāshokmige. Matthew kapi kasang 22, tuizā 32. Matthew kapi kasang 2, tuizā 32. Iva Abrahamwui, Isaacwui, kala Jacobwui Varena, ishāvā, ishāmei avā kathiwui Vare maningmana, kha kharingawui Varena. Matthew kapi kasang 22, tuizā 32. Masotla akha leida leiya, Nimshim Ramsan ana atam rākhuimiranu, chiwui thili paokaphā arui ngayā ithumli matuimiki kaji topic, God is Living God kajine. Hi Reverend Doctor Thotreingam Chungva, Pastor, New Tusom Baptist Church ana rākhuikāmiranu, atam hi mathang mathang rākhuimilu. Iva laala masātheimane, khonla mamathāmane, kha ina ishāvāli ram hili ngasolaga Jubilee ungkazangwui ringkaphā sāda ina laa hi sākhangaine. Kala ithum saikorana Vareli Jubilee samkaphangwui ringkaphā masotmingarumse. The Lord has given freedom to all who just believe him. Be no longer enslaved. Come now, return to Jesus. Receive the life that frees us. Call on him and be saved. This is the year of Jubilee. Proclaim our liberty in Him. Throughout the land we sound out, the slaves have been returned to Him, released from toil, anxiety, and sin. This is the year of Jubilee. Reclaimed our land, our portion, God has our rich possession. Feast on Him every day. Enjoy Him with God's family. Find satisfaction and desire forever to stay. This is the year of Jubilee. Proclaim our liberty in Him. Throughout the land we sound out, the slaves have been returned to Him, released from toil, anxiety, and sin. This is the year of Jubilee. Thank you. Iyarnaowui naongalāvana arui masot laa sākhami chi theilaga ringphā kachangkhat. Mangāli awon khamathā khani khalingaida lei. Ithumna hi honlaga athei shaira, hiwui athei hi, hiwui athā hi, ithumna shailākra da honsi kajiya, kashaila masamphangmara, khamatheila mamatheiphalungra, maramva a hi kathiyana. Plastic na semkakhuiya awon mei. Kha arui ngathor, arui ngayā, ili mikahaiya topic nava, Varivara hi ringching kachiya Varena kachina. Program Committee li, Platinum Committee li, mathālāk eina iwui khayāshi kapai local pastor li, langmeida Board of Deacon, church members saikora. Hi eina ngasoda 76 zingkum kashung kahaiya nitrei hili rāngarummida khaleiya pastors bing, officials bing, ram khangateiteiwui eina rāda khaleiya delegates bing, mathālāk eina Mother Church wui eina choir seat pāmida khaleiya Joythar choir member bing, langmeida leishi mathālāk kahaiya iram Nungshong Baptist Church wui yaola saikora, nathum saikorali Varivarawui lukhamashan, Varivarawui sokhami chi arui ngayā ithumna kashinakha khararchan kala Varivarawui tui pheingarumkida khalei hili sokhami ngasālākranu kaji hi hāngngai. New Tisom Baptist Church wui on behalf eina salam kachungkhala mida lei. Both Platinum greetings, New Tisom Baptist Church wui on behalf eina rākazip kahaiya member saikorali mida lei. Ithumwui chairman, scripture text, Matthew chapter 22 wui 32, mathālāk eina pāshokmihaira. Iva Abrahamwui, Isaacwui, kala Jacobwui Varena. Ishāmei ava kathiwui Vare maningmana, kha kharingawui Varena da Matthew chapter 22 wui verse 32 li kapihaida lei. Zingkum 70 kashung kahaiya mi hiya khanā ngazan phok haowa, mik ngazan phok haowa, action kazā phok haowa. Phasāwui problems wui problems kachungkha shokpapama, sāzi haowa, kha Varivarāwui atam, manglārinwui zingkum hiya rarsang maman, haksang maman, athei chungmeida mathei mamanda Vare ming tekmatei khavai ngasai. Proho Jishu Khristana awui sākhangathabingli ngashitmi kahai, Matthew chapter 16 wui verse 18 li pākha, "I will build my church," da Varivarāna, Proho Jishu Khristana awui sākhangathabingli ngashitmihai, ina iwui church sākara da a mathiranglakha awui sākhangathabingli promised. Mathālāk eina athumli hāngchitheihai. Kala a thihailaga kazingramli kākahaiwui thili, Manglā Katharali chihorālaga Pentecost zimiksholi church semkāphoka. Acts chapter 2 li pākha, mi 3000 thangkhali rakahik samphanga. Chiwui thili Jishu Khristana okathui apam achikum mati vāshungda, iwui pao hi vāhāshoklu. Kala kachikathā mina iwui kharinga tui hi, paokaphā hi shākha, Avāva, Anao Mayar kala Manglā Katharawui ming singda rahikmilu kachi chi awui sākhangathabingna atowui kali phanit ungda, Matthew na kachili vāra, Thomas na kachili vāra, Bartholomew na kali vāra, kachiwui athumna ngayar thālaga Thomas na India ngaleili ungshunga. Chiwui thili William Pettigrew na Tangkhul ngalei hilila phei rākarsanglaga, Varivarāwui kharinga tui chi rāvāshokta, 1901 li Jishu Khristawui sākhangatha mi 12wui number samphangda rakahik samphanga. 1901 li Tangkhul ngaleili church mingpho samphangphoka. Nungshong ngalei hili 14th May 1946, Varivarāna somida mi kathum first converts. Jishu Khristana lingkahai church na, kha Jishu Khristali shitkasanga ashee kathum china rimeikapta rakahik samphanga. Ithumwui Tangkhulwui terminology li church founders da hānga. Ina iwui article kateokha kapida lei arui souvenir li. Christ alone is the founder of the church. Jishu Khrista mangna church founder na kajiwui pongli ina souvenir li kateokha touch sāhaida lei, chi nathumna pākha samphangra. Zingkum sānglāk kahaiya ithumwui phasārinli yangakha, Awo Horan zingkum 76 kashung kahaiya church. Ithum phasāli mararsang theiakha, Nganichao eina leishonakha, pheipāng mangathapaithuakha, wukkhananga. Mararsangthuakha, wukkhananga. Manglārinliya mi kayākhana rarsang mamānda leikhala kaji hi, arui ngathā, arui ngazin, kashinakha ithum wuklung kapeo yangsa. Zingkum 76 kashung kahaiya church member saikorali, na Jishu Khrista hi khipākhala da theila kajiwui question masāmara. Rarkahaiya, post platinum mayon kahaiya church li, na kachangkhat Jishu Khrista hi khipākhala da theila kajiwui question ngahānran maningthura. Kha Proho Jishu Khristana nali theida leila kaji chi question sāngai. Na Jishu Khrista khipākhala kaji chiva, Jishu Khrista iwui huikhimina da hāngpai. Jishu Khrista hiya Varivarāwui naomayarana da pastor eina hāngshapra. Kha nali Jishu Khristana theida leila kajipa chi, Matthew chapter 7 wui verse 23 li hāngkahai. Nathumli i matheisālākmana, iwui eina thuilu, makaphā kasābing, da Matthew chapter 7 wui verse 23 li kapikahai. Atungmeili pākha, Proho, nawui ming eina i tekhamatei ot masāmala? Proho, nawui ming eina i chipee makashamshokmala? Proho, nawui ming eina i kazāt maraimimala? Proho, nawui ming eina i pom mahāshokmala? Kaji eina Proho Jishu Khristana, i nali matheimana. Chang? Leikashiya, shitkasanga, avāvabing, ojā ngarābing, naongarābing, nali Jishu Khristana theida leila kajipa hi question sālu. Khalatta machutlu. Rolāk kahaiya church na iya Jishuli thei kajipa chi haihaolu. Kha nali ili Proho Jishu Khristana theida leila kajipa chi arui ngayā ithum thuklāk eina machut khavai sāra. Do not worry for slow growing. Wuk makhanangalu, ngaironda rarkakābing chiwui vang wuk makhanangalu. Kha ngasām kahaiya mibing chiwui vang wukkhananglu jida. Ngaironda rarkasanga Vareshi mirin chiwui vang wuk makhananghaialu. Ngaironda rarkasanga phasā chiwui vang wuk makhananghaialu. Kha mararsangthu kachiya mirin, manglārin, chibing chiwui vang wukkhananglu da hāngda. Ithum Vareshiwui mirinli kharinga Varivarāwui mi chiya haksangra, rarsangra, athei matheida Vare ming tekmating ngasakra. Kharinga Varivarāwui naongarā kachiva haksangra, rarsangra, athei matheira, aming tekmateira da hānga. Mi kayākhana manglārinli rarsangda leikhala kachiwui pongli arui ngayā kashina khamang matuimaraiva, kashina khamang marai. 1 Peter chapter 2 wui verse 2 li hithāda pākha samphangra. Pharā thathar anganao thāda atam kachida kasenga manglāwui sena mangchinglu. Chithākha, sorry, chithāda sāda chikhamangwui vang nathum rarsangda kahui samphangra da 1 Peter chapter 2 wui verse 2 li kapihai. Sena chi khikhala kachi eina Varivarāwui tui. Varivarāwui tui kashā eina, Varivarāwui tui kapā eina, Varivarāwui tui katam eina rarsang mamānra da hāngda. Rarkasang hi ithumwui Vareshiwuili thak kathum leidalei. Thak kathum leidalei. Chibing chiya first angannaowui atam. Chili English tui eina dependent stage. Iram nungshongli awo ngarābingna ili hāngchitheikahai, ikhanāli shākahai akha lei. Ithum Vareshi haophok tharan atamliva, Ningkhami tharā hi phungsoya de. I maningla kateili Varivarana da phaningsāra. Leimamangli Varivarawui ming singsāra. Mayarnaoli khorumsāra. Mazimisholi kaphā sāda mayonkhuilu chi mi kayākhana phungda leikhala chi. 76 years old church. Ningkhami tharā achi mi kayākhana phungda leikhala chang. Nava navāli khayāshilu chi number kayāli zangda leikhala chang. Haokaphok atamli dependent stage. Saikora chi pura angannaowui thāda sena, avawui nali honda khaleiya, ringda khaleiya angannaowui stage na chi. Seihāla masāthei, seihā hithāda sālu jiakha A da sā. Bible hithāda pālu jiakha thāda pā. Chiwui atamliva pura honda leikasā atamna. Apostle Paulna Corinthnaobingli kharara. Khiwuivang khala chiakha athum hi angannaowui stage li, angannaowui atam chili pamshon haowa. Apostle Paulna 1 Corinthians chapter 3 wui verse 2 li thāda hāngngai. Ina nathumli zat khamara mamizāla sena eina mimāngsai. Aja nathum mazātheirangsai. Yang, kaja nathum mazātheirangsai. Arui eina tangda mazātheiranglā. Yang. Khiwuivang khala jilaga Corinthian church li Varivarana, sorry, Apostle Paulna tamchitheisai jilala athumli khamarara zat eina mamizāla. Kha angannaona sena, ningkachāng chithāda basic doctrines. Vareshina theiran chithāda tamchitheilaga leisai. Chiwui atam chili Corinth church hi sectarianism, division, kakhai, ava ashina, iva ishina da, ava Apollos wuina, iva Apostle Paul wuina, iva Cephas wuina, iva Peter wuina da khaihaokida Apostle Paulna kakharar thuina. Sena manglakha, okathuiya stage, Vareshi. Angannaowui stage li pamshon haokida Apostle Paulna kakharar thuina. Ishi Tangkhul, raolāk kahaiya, centenary mayon kahaiya church zangda lei. Zingkum sesquicentenary mayon khavai hotnada lei. Ajakum Nungshong Baptist Church, 76 post platinum da lumlaolāk eina mayonda lei. Khi stage li zatda leikhala. Angannao thāda sena manglakha okathuiya church hiya atam kachida iva ashiwuina, nava nashiwuina, ashiwuina da leishon leithaira. Kakhane stage chili khi hola jiakha independent stage. Athangwui chiva dependent stage ho. Ara kakhane step. Chuikhame chi chila jiakha independent stage. I khalattana seihā sāthei. Zat khamara, zāthei kahaiya Vareshibing. Sārukui ngkaithei kahaiya Vareshibing chili independent stage da hoi. Kharinga Varivara ngasāhaokida thak, thak, thak rarkāda khaleiya Vareshi ngasāhaokida. Kakhane step chili khi hola jiakha khalatta ringkatheiya independent stage. Seihāla sātheilāk hao. Bible la pātheilāk hao. Tamkachisela tamchitheilāk hao. Preaching la sātheilāk hao. Chili khararnaowui stage da hoi. Hebrews chapter 5 wui verse 14 li pākha. Hebrews chapter 5 verse 14 li pākha. Kha zat khamara hi khararnaobingwui vangna. Ning phaningwui pangshap eina kashi kaphā theishing theishapabingwui vangna da hānga. Zat khamara zākahaiya Vareshibing, sārukui ngkaishap kahaiya Vareshibing chiya independent stage na. Nungshong Baptist Church wui members khalattana pastor sāshapki kaji stage. Nungshong Li leida khaleiya member bingna deacon sāshapki kajiwui stage. Pao hāshaoshapki kajiwui stage. Khikha khangatei mili depend masāsālala ringkashapa stage chili kakhaneya khararnaobing stage da hoi. Kharinga Varivarā ngasāhaokida ithumwui manglārin hi mathang, mathang, mathang rarkahai. Haokaphok stage li khi haoleilaga anganāwui atam. Kateokha chuikhamili khararnaowui atam. Khanaowa sāda, khanaowa sāda, interdependence. Chuimeikap kachiya Vareshiwuili. Chuimeikap kachiya. Rarkha mamanda aton kakashunga stage li khi haoleilaga interdependence. One another. Akha eina akha katom khangarok. Akha eina akha leishi khangarok. Akha eina akha chimei khangarok. Akha eina akha seihā sāmi khangarok. Zingkum 76 kashung sālapai. Kha ithum mirin hi stages kachili pamda leikhala kajipa hi ithum thuklāk eina matuikhavai phaningkhavai sāsa. One another kaji hi New Testament li more than 100 times samphanga. Akha eina akha kasāsang ngaroklu, akha eina akha pheomi ngaroklu, akha eina akha chimi ngaroklu, akha eina akha seihā sāmi ngaroklu, akha eina akha katom ngaroklu, akha eina akha tamchithei ngaroklu kaji hi more than 100 times. Kala chili command. Sāphalungra, sālu da kaso kahai chi more than 46 times. Kapianla de. Tangkhulwui ma, rarlāk kahaiya Vareshina, zingkumliva rarlāk kahaiya Vareshina. Kha manglārinli kachikathā thakli zatda leikhala kajipa chi ithum arui khalatta machutsa. Leikashiya Nungshong members saikora. Leikashiya Nungshong Baptist Church li rāzang kahaiya yolabing, ojā ngarābing, ithum aja kachikathā stage li kāhaira khala. John 15 wui verse 10, verse 2 li pākha, Proho Jishu Khristana hithāda hānghaida lei, athei makhamathei iwui aphang kachiva ana yortāhai, jida ji. Kala athei khamathei aphang kachivali chungmeida matheikhavai sāmathāmi da hānga. Vareshi zingkum akha shok hithāda okthuisā, zingkum akha shok hithāda okthuisā, zingkum akha shok hithāda okthuisā, Corinthian naobingwui thāda just sin khamangwui stage li pamshon haiakha, Varivarana, yo, na zingkum 76 kālaga hithāda pamshonrala da akhana rāchichāpashina. Yo, nava zingkum 100wui church member lakha, na hithāda pamshonrala da thing rāshaopashina. Chuikhameiya step chili kākhavai sāsa. Tangkhulnaobing, rarlāk haira da langsolāk eina pamma, kha manglārinwui shonzāliya nemlāk eina leida khaleiya mina chungmeida leikho, iramnaobing. Aja zimiksho ma, ithum post platinum yonhaira. Ringphālāk eina mayonkhaira. Kha manglārinli kayākha ithum chuida leikhala kajipa chi ithum khalatta ngahānsa. Khalatta wuklungli kapiyaoyangsa. Athei mamatheithuakha Varivarana katatkhuihaora. Athei khamathei masamphangthuakha Varivarana aphang chi katattalaga meili riksanghaora. Kha athei matheidalakha ana sāmathākhuida, athei chungmeida matheingasakra. Ithumwui kharinga Varivara hiya kharinga Varivara ngasāhaokida, ringching kachiya Varivara ngasāhaokida, aja ithumwui topic li, God is living God kaji chi chilāka. Varivara hiya ringching kajiya Varivarana. Nungshong ngaleili athā rāyangsang kahaiya Varivara Proho Jishu Khristawui pao rāhāshong kahaiya, kala ithumna chi samphangda ringda khalei hiya kharinga Varivarawuina. Aja zimiksho hiyākha ithumna mathang mathang Silver Jubilee, Golden Jubilee, Diamond Jubilee, Platinum da mathang mathang kāda khalei kayākha ringphākhala. Awo ngarā, ayi ngarā, thisir haira. Kha kharinga Varivara ngasāhaokida ithumwui church va mathilākmara. Thot akha sho leili sāra, thot akha sho leili sāra. Kharinga Varivarawui church akha. Kha kharinga Varivarawui church maningakha shimit haora. Shimit haora. Maleiluimara, chuitā haora, shimān haora. Kha ithumwui Varivara chiya kharinga Varivara ngasāhaokida mashimānlākmara. Ithum mashimānlākmara. Athei matheira. Ngaironda athei matheida leikha, ngaironda rarkāda leikha, ithum wuk makhanangaisa. Wuk makhanangaisa. Kha mararsangthura da pamda leiakha, yo, wuk khanangpaira kho. Wuk khanangpaira kho. Development li va mathānhaira, i 46 wui, zingkum 46 wui thili azak iram kayāng black top lashiri hamkahai theilaga ringphānai. Development va rarsanghaira. Manglārinlila hithāda rarsang sāsi chiya kayākha ringphāla chang. Leikashiya, rāzang kahaiya ojā ngarābing, avāvabing, achina kachikathā thakli zatda leikhala? Manglārinwui shonzali kayākha chuida zatda leikhala? Varivarana ningkachāng chiya, akha eina akha katom khangarok, akha eina akha leishi khangarok, akha eina akha chimi khangarok hilāka. Khangatei maleiluimana. Chiwuivang Proho Jishu Khristana seihā sāi. Athum akha ngasākhavai da Proho Jishu Khristana seihā sāi. Ithum akha sāda okthuisa. Shitkasang akhali okthuisa. Kachihān akhali okthuisa. Ning akhali okthuisa. Atazang akhali okthuisa. Varena somida kharinga Varivarawui naongarā saikora, athei khamathei, hakkasanga, Vare ming temte kapaiya naongarā avung sāranu. Saikorali Varivarana somiranu. 76 kakashungwui khanaowa ngazin service li rākazip kahai saikoralila latluida ringkaphā salam miluishitli, arui ngazin ithumli aman saklāk kahaiya God is a living God kaji tuipongli ithumwui khayāshipai Ojā Thotringamna aman saklāk kahai yaosang kahai chi ithum mirinli apply sālaga ringvākida lei shongzali mataimeida Varivarana ningyāng khaungli ringshap khavai ithum Varivarali pangshap pokhuisa kaji hila latluida hāngmathinngaiya. Kala Ojāwui shimkhurlila awui ministry mangā khavang sāranu kaji hi, hi rākazipda khalei katongawui mathun sāda salam hāngchiphunli. Chili ngasunda khanaowa sāhaokida atam mazang lapai kathā sāi jila yaruina khangmilaga, ayarli khuikāki kaji program lapai, hili khuikāli kaji khipākha unghaora kaji masāmila program paida kuplaga ungsa kajila hāngchiphunngaiya. Chili ngasunda thuikahai awo ayi ngarābingna awo kathum china aman saklāk eina ringrā chitheikahai saikora ithum latluida machuklaga, athumna sāmikahai vāmikahai chi ithumna ngashan yanglaga, ya, awo ngarābing chi leisāsi kaji chang kaji ithumna kachungkha machuksālapai. Athumna khamathā kachungkha sāmihaira. Ithumli shikhui khavai, tamkhui khavai kachungkha hāngmathinmihaira. Kha aja, na ina ringda khalei lung hili, ram hiwuili lapai, ranaili lapai, na iwui eina zatvāki kaji mirin chili, awo ngarā kathumna khamathā sākahai thāda, na iwui eina khamathā khi sālaga zatvāni khala chang chi, khalatta wuklungli yangzanglaga, nana ina ringda khalei makaphāli ringda leila nothāhaosa, khamathā pongli ringvā khavai, Zingkum 70da kashung kahai Post Platinum Jubilee khamayon hi eina, shimkhur lapai, ramnao lapai, rākazipda khalei katong khongnai lapai, ithum Varivarāwui lung chili akha sālaga, Varivarāna ningyāngkhongli phaikar karvāsei kaji hi hāngchiphunmi shitlei. Ithumna tatamamanda arui Jubilee Secretary report atam miki Doctor Consol Zamreinao A Shimray, Secretary, Planning Committee, Platinum Jubilee, ana rākhuimi chamailaga ningkashi tui hi S Ngamreiwung, Chairman, Platinum Committee, Platinum Jubilee na atam rākhuimira, maromna rākhuimiranu. Ishi moderator na atam khami vang ningshi tarākha phongshokda lei. Ishi gift hi chungna haida report rāmaman, mimamanki kajina akhamala mili phara. Chieina report rāmamanlu. Athang hili History Research Committee bingli ashi mi phangāli mingaida lei. Chieina khare sāda ishi amei Mingthing, LM Mingthing ana convener na. Chieina matāsālala awui shimkhurna rākhuimisi kaji phara, chiwui mathangli LW Khuthing, headman ana secretary. Ishi mathang mathang rākhuimilu, ishiwui arui kha secretary ha. LM Mingthing, History Research Committee wui convener, LAW Khuthing, headman, secretary, KS Ringsui, members, KS David, members, athumna mathang mathang eina rākhuimilu. Teolāk eina hi nathumbing vang memory ngasāra. Teonaimida maringphā masālu. Mei David. Ti. Ningshihaira History Committee bingwui ngachon khami manga eina aja ithumwui history hi. Khipā mera khuira. Athumwui ngachon khami, athumwui sinā lupā, lan, energy invest sālaga athumwui mapang eina ithum history aja kapā samkaphangna, ningshishihaira. Ajawui 76 Platinum Jubilee wui ara secretary ina shamlāk eina thāda chitheingai. Platinum Jubilee ningrei khamayon samkaphangwui vang ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristali masotmili. Mareimeikapta Ojā Ngamshang N Kashungna Platinum Jubilee ningrei hi mayon phalungseda 22nd January 2018 wui yearly assembly li agenda khuirālaga shimbingna member hupmana mayonseda mayāda hithāda aja ithumna khamayon samkaphangna. Kachangkhat mayon sāsi kajiva ithumwui ningrei hi 14 May 2021 li mayonki kajina, kha COVID rākahai vang eina hithāda indefinite postpone rākahaina. Ithumwui fund maleithuda ana hi kachangkhat ishi ojāli masotmingailāka, awui ana agenda hithā makhuirāsāsi kajiva, aja ithum hikathā ningrei makhamayonla lashokpai. Khamayon hi mayonsa kaji fund maleithuda member kachivali lupā 500 rip ngashaiya. Chiwui thili crate kathum khaiya. Khailaga ithum fund raise sāmanlaga hithāda rākhamayonna. Ithumwui arui hiwui arap kathān hili ishi planning committee bingna kachichāwui ot kasak leingarok sālala Khristawui mai yanglaga otram ngathakhamiwui vang athumli tarākha masotmili, athumna atam spare sākhami mang maningla gari vehicle sinā lupā khuishoklaga milaga ot sākhamiwui vang athum saikorali ningshishihaira. Varena nathum saikorali mataimeida somiranu. Pastor na thangta deacon board bingna malung ringlāk eina ningreili maikashi masamphang khavaida ningyāng tonglāk eina thānlaga ot sākhami chiwui vang ithum ringphai. Women Society, ithumwui PYS bingna athumwui kashap khuishoklaga sākhami vang aja ithumna hithāda mayon kashapna, decoration katonga hi athum sākhamina. Chiwui ngachaili ithumna mamalai kapaiya ithumwui local church, Saint Peter Church wui catechist, chairman kala youth shimkhur saikorali ningkashi tarākha phongshokli, Varivarana somida nashi church malingmeida, reisangmeida, arui reisangmeiranu kaji hila hi arui kala phongshokda lei. Langmeida greeting kala article contributors bingna Varewui paokaphā share sākhamiwui vang, nitrei khamayon hi mapung phāngasakna. Chiwui vang athum saikorali Varena ngachonmida, somida, chingri kahaiwui alungli okthuiranu. Ajawui ina matailāk eina delegate bing hi ishiwui arui kala reception counter wui eina khuilaga churches delegate hi 35 delegate li kharāna. Hili TNBC and TNBA langmeida arui kala CYS churches bing katonga zanglaga, ishi Veikhang Baptist Church Fellowship, VBWF hikathā zangsālaga 35 arui kala churches delegate bingna rākazangna. Athumbing, Yolabingwui eina samkaphang, Yola hi ithumwui list li 120 na, kha chiwui ngachaili chiwui alungli 130 na ishiwuili present rākasāna. Kaikhava marāzang kharar lei, kha thālala pheisā eina teomang sālala thāda chiphungkhami vang, athum Yolabingwui mangā eina aja ithum hithāda arui kala ringkaphā samkaphangna. Athumwui kayākha kasak leisālala, ishi local church li milākra da chikatlaga, khaleilei khuishoklaga khami amount hina 5,93,500 hi Yolabingwui eina arui kala samkaphangna. Chief guest ishi, chief guest khani, Ngalunglangmi, Khamong Shomi, delegate, history release sāmi, souvenir release sākhamibing, delegate bingwui eina samkaphang, kala individual kateiteiwui eina samkaphang hi amount hi 1,13,500 samkaphangna. Hiwui ngachaili iram church na mamalaiphalungki kajiya ishi mother church, arui Choithar Baptist Church li ningkashi tarākha phongshokda lei. Ashina ishili 60,000 seikha chikatra kaji hi kharewui eina ithumli confirm sākahaina. Kha ishiwui souvenir li chi mention sāthura kha ithum in-kind li masamphangthuda ithumna kala sākahaina. Ashina 60,000 mikahaina. Hi kachangkhat mother church na kaji hi iram Nungshong church wui mi Yolabing mang maningla, khumi kateibingnala, kashā katheibingnala, ishi Choithar Baptist Church li masonmiki kajina. Ashi church wui eina tamkhui kapai hi tarākha lei kaji hi, hi eina ithum witness sāi. Ithumwui pheisā samkaphang grand total hi 8,54,000 hi samkaphangna. Chieina hi souvenir li ithumna, souvenir li mention makasā tarākha zanghaira, chiwui vang ithum regret sāi, maramva aja rākazang leileihaowa, aya rākazang leileihaowa, chieina kasāna. Hili shamlāk eina ithumli ngachonmikahai, ishiwui Awo Phungshing, ara C Phungshing and family na monolith hi ana ara 50,000 hi khamina. Awo Phungshing pamna jong. Asa apreiva ani khani. Shishiya. Ana athang hānghaira, i tarākha mahāngluina. Ishiwui 8% wui li ana 1% ishiwui budget hi ana contribute sāmikahaina, church li ana tarākha khangkhuimihaira. Chiwui vang ringphai. LAW Wungnao Shang and family na ana deacon wui seat hi arui chair seat mangāli deacon wui seat hi sākhamina, five piece na. Amount na arui kha 20,000 na. Hili kapihailei kha actual amount hi henkahaina. Kha thālala chi kapilu da chi kapikahaina. Doctor Sorengam Kasar and family na two set of chair, plastic chair hili haida khalei hi set khani, chieina flower pots, table cloth, artificial flower as erica plants, hikathā thāhai, it was ara 21,000 hi henda hi ana shokmikahaina. Chieina C Phungshing and family kala awui arāzābingna, ashāvāli awova anivali phaningkhong sāda 20,000. Sorry. Maningmana. Hiva maningmana. Church wui decoration hi hi sākhamina, amana ara 15,000 hi kazangna. Chieina as LM Noamina, Avakti Noamina, anala flower pot kala mada, ara flower hithai ana chonhaidalei. S Ringphami and family na, ara rolling chair akha khaning kahaipa chi, chi ana 5,000 chi ana khangachonna. Chieina Varena somino, ishi aphā hila, apreikha ani khanila, church wui ot khangkhuili mangā tithes khami mareklāk kahaiya, ara shimkhurna, Varena somiranu. LAW Remember and family, chieina pillow 30 pieces, rupees na 10,500 hi zanglaga, hi ajawui nitreili ana khamina. Chivang tarākha ningshi, Varena naniwui shimkhurli cha somiranu. Chi kachangkhatta chi, as ishāvā Kuto Ringaiwui aming eina kasangna, kha da sākahaina chi. Chieina Tina Sariao and family na flower pot chi 20 pieces, ara 3,000. Chieina zangdalei, chieina C Tima and family, gas stove na, ara 7,000 chi. Chi thāda mihaidalei, hili makapai tarākha leidalei, chivang nathumna na pheomilo, akha ina tharmingaipana, ishiwui platinum chu hiwui, ara souvenir li, ara tharmithan kasārwui hi, awui kachangkhatva, ishiwui share li yangakha, a hi 5,000 mangli kazangna, kha ana 10,000 da mikahaina, kha hili only 5,000 da kapikahaina, kha awui double sāda khanishida kapikahaina, ara khala 5,000, 5,000 da chi, chili make up sākahaina. Chivang nathumli chi clarify sākhamina. Aja nathumna sinā lupā lan eina mikahai, ngachonmikahai chi arema maninglākmana. Nathumli Varena mataimeida ngarumsangmiranu, kala somiranu, somida, nathumwui kazat kakā kachivali Varena ngachonmida athei khamatheng sāranu. Great share li mataimeida double eina mida khalei, in kind kala donate sāda khaleibing, nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. 76 Post Platinum Jubilee Celebration hili ngatei ngateida sharuk khuimida khalei nathum saikorali Proho Jishu Khristana somiranu. Secretary report hili makapai makashung tarākha zangdalei, chiwui vang regret sāi, kha nathumwui pheokhami manga eina nathumli Christmas ringphāmeiranu kala ringkaphā New Year ngasāranu kaji hi ishi planning committee biwui on behalf haivana secretary report hi shilāk eina nathumli kachitheina. Ningshire. Ningkashi tui kaji eina thāda pung makhaila matuingaiya. Kha kasik atamna, shitkachangna. Chieina i atam shilāk eina khuira. Khristawui mingli khayāshi khangayi pastor kala deacon, ningshinaiya, ringphānaiya, hithāda ithum planning committee na mungkashung mavākashung kayākha leisālala, hithāda sālu, hithāda sālu da ithumli atam kachida ngachonmichinga, otsak eina kala chānhān tui eina ithumli hāngmathingmichingda ithum aja Post Platinum Jubilee hi teolala, reilala, ngazanlala, kashunglala ithumna thāda successful sālāk eina mayonkhui samphanga, ningshiya. Chili ngasoda, awunga eina Ojā Ringsuina mungshung mavākashungli rarhaisālala, iwui sharukla zanga da shangshak shipaili materials khavāt kachungkha, katongkha chi yongung yongvā sāmilaga program ungshung khangasak vang ringkaphā ningshi kachungkha phongshokdalei. Chili langmeikharda ithum khayāshi khangayiya ajawui speaker kathumna ithumli manglāwui zatkhang hili, manglāwui kharinga tui, Jubilee wui tekhamatei, Jubilee khamayonwui ringkaphā, Jubilee khamayonwui pheokhami, chikhami, kokkhami kajiwui maramli ithumli manglāwui zatkhang rungmihaira. Rāzangkahai ithum saikora china athumna matuimi kahai, athumna tamchithei kahai chi khamasaili herkatā mang sāhaila, kha ngalei katum pamli yaokasang athā shāshā kharkashok thāda ithumwui manglā hi renew sāluishitlaga, ithum hikathā phanit nit reisang kaphang hi eina iram naobing matailāk eina iram church member saikora hi hāngthor ishi Director Pastor nala kahāng thāda, ithum hi theikhuila akhar kakhar, kathar kakhar thāda manglārinli kharluishitsa kaji hi hāngchiphun-ngaida lei. Ningshinaiya, ringphānaiya, pastor bingli, Varivarana somida athumna aman kasaka atam, lan, iram nungshongwui vang da khuishokmi kahai chi, mataikhamei sokhami chi ithumwui kasā Akhava Varivarawui eina samphangranu kaji hi hāngchiphun-ngaida lei. Kala speaker kaji eina arui achiwui matuimi hi iwui iyarnaona. Iwui tholālāka. Achakliva ina rarmeikharda lei. Athumva lecture mang sāzatpammeida nganuihaira. Awui leishilāk kahai khararchan akha leiwo. Arui ina phaningkhaung. Atam akhali nganuilaga ithum hi avawuili shurlaga church kākā jida. Ashāva ani khani hili rāpamlaga thangkha hi masi phanrālaga awui akahong mang chipaithui ji. Chieina as iyara mirinli church makāluimara jida. Chieina ina ali sai church kāhaosa chieina, oi, iyara ngkethe themri, iram tena. Church ngkethe themri, da hāng jidala. Ta hi kachangchang tang sāngkha church makāmana, kha katharanva kāhaokhala chipa chi i matheithura. Lei. Ava hi tuila paksāda mamatuimana, tuila matuitheilāk kahai masāmana. Kha tamkhui shikhuihaida matuitheinada lei. Ila awui thāda nganingngainai. Kha i manganingrarthura. Ringphānaiya, church wui vang lungsānglāk eina matuimi kahai, chigatmi kahai atam saikora chi Varivarawui sokhami sāranu. Leikashi delegates bing, churches wui delegates bing hi ishina 50 churches li invite kasāna. Kha atamwui khangui jihaorali, ishiwui khui maningla atamwui khanguina jihaosa. Kajiva ishi Tangkhulva aman sakmeithui chi atam chi December 10 to 20 wui alungli ngalā sākazā, o vāshum kasā sokhami kakhui, Christmas wui ranye kasā kaji hi sakmeikap kaji atam hili, ithumna, ishi church na, ishi shimvana thāda thukta mamachukvala cho, post platinum jubilee hiva zingkum mamakānshok ngasakluisa. Thāda zingkum hi sālāk haosa jihaida. Ithumna ringkasā target chiliva Covid wui eina masāpaithuda thāda ngasonrā kahaina. Chieina iva iramnao khangui maningla atamwui khanguina chi hi thāda hāngngaida lei. Chieina delegates bing hi 35 churches wui hi ishiwui khongnainaobing Vaikhangwui Baptist Women Fellowship kathāla zangserlaga 35 churches rāmi. Athumna marākhararbing china present chihorāmi. Kala aman saklāk eina athumwui sinā lupā lan eina ngasoda athumwui church wui ngalang kazār kayākha leisālala, thāda Jubilee hi ithumna invite kasā hi sharuk zanglāka da rāmi kahaiya church saikorali, nathumwui shimān kahai, nathum atam lan saikora chi Varivarana mataimeida ngarumsangmiranu kaji hi hāngchiphunluishitda lei. Ithumwui leikashiya former pastor bing, Ojā Simon la mapamthura. Leishinaiya. Ithumna khangazekliva, athang angthor ana kahāng thāda, ashi family katongkhali hosa da hānga. Kha kathāda pen chi ngapat haokhala wo. Penwui khayonra jila. Da arui mapamthura, kha thālala maringphālākmana. Kha ithumwui khangazan mavākashung chili ana mataimeida pheomira kaji shitsanga, kala langmeida, Ojā Shang ana marārar sālala awui naomayarali chihorāmida ringphānaiya, ningshinaiya, Jubilee wui aman kasak hi hithālāka, kala ila hiwui ramnao akha sāda pamsāya kaji ning khakharik leilaga rākhami chiwui vang, Ojā Shang kala preiva shimkhurnao rā saikoralila Varivarawui chingri kahai chi atam kachidang somiranu. Kala chiwui former pastor iru hi local wui hiranu, kala kānthui kahai athumbing chilila Varivarawui sokhami lukhamashan atam kachidang yurmichingranu, athumna sharuk khuimi kahai chiwui vang, ithum church member saikorawui on behalf eina ringphānaiya, ningshinaiya kaji latluida hāngchiphunmida lei. Kala societies bing lila ringphānaiya, ningshinaiya, societies bingwui aman kasak kayākha nothāmihailaga ngarumkhami chiwui vang. Chili langmeida achiwui pianist singmida khalei hi kasuilāk eina kaho chitharan chili ana mathān thuthup eina sāmi khalei ke da ningtonglāk eina thāda rākhami chi, nalila Varivarawui sokhami lukhamashan chi atam kachida tāshokmichingranu kaji hi hāngchiphungngaida lei. Chili langmeida churches bingwui chili, ishi Nungshong Khunou Baptist Church, kala Kangkhui Phungcham Baptist Church, kala RC, iramwui denomination ngatei sālala ishi RC Baptist Church na, RC Church li thongthang ot kapo chitharanli, iram khanoli khangkhuili kapo tharanli, mathān thuthup eina ithumwui khavāt katonga chi khuikhalailo, lairikla makapisanglala da khami chiwui vang ringkaphā ningshi kachungkha phongshokda lei. Chili langmeida RC Church li cho Post Platinum Jubilee mayonkhavaiwui vang ithum masārarthura, kha rāngachonmilu da mahānglala athumna ngachonmi. Kha chithālala ot mangai hi chungna haida ngachonmilu da kahāng chitharan chili ngachonngai rareo eina ngachonmi kahaiya, mathān thuthup eina ngachonmi kahaiya, church member saikorali, ishi Nungsong Khullen Baptist Church member saikorawui mathun eina ringphānāya, ningshināya kaji hi hāngchiphungluishitda lei. Chili langmeida ajawui ishiwui Mother Church, Choithar Baptist Church, ringphānāya. Avana naoli leikashi yākha mapung phālamo kaji chi iwui ningli shānkakhui samphanga. Hili choirna lumtur eina laa sākhami chimang maningla, ishiwui Choithar Baptist Church wui pastor na awui ot kasak kayākha nokthāhailaga, lumtur eina rāthanmida, manokthāhaimilākmana. Langmeida ina hāngluishitngaiya, achonthang chi ithum Post Platinum Jubilee wui vang ithumwui sanction sākahai budget hi ithum khot yanglaga limit sālāk eina kapam, sāshokkhavai, phaningshokkhavai makhalei atam chitharan chili ishiwui pastor na phone sākarāsai, ishi pastor li, Choithar pastor na. Kathālikhala nashi Post Platinum Jubilee wui vang, kathālikhala ishi choir bing rākida ready na. Kala Mother Church akha sāda sei akha mingaiya da kahāng chitharan chili, yu maphaningsālākla, chithāda kasuirak eina samkaphangwui ringkaphā chi, ningyāngnāya, ringphānāya kaji latluida hāngluishitngai kajina. Ishi avana anaoli hiyākha leikashi kaji hiya hāngkhavai maleimana. Chi honkhameina aja zimiksho hila iram Nungsong Khullen Baptist Church li, Choithar Baptist Church na laa sak eina, seihā sak eina, kala ot sak eina sāchithei kahai hi, nathumwui vang khashimān masālākrano, mataimeida sokhami chi nashi church wui vang sālākrano kaji latluida hāngmingaida lei. Kala chili langmeida athang arui ngathorwui ishiwui VP, Veikhang Baptist Fellowship wui chairperson, amei Joseph, Ojā Joseph chirali, iva ali iramwui pastor sāngasakngaira. Kaja iramwui problem katonga atheihaira. Iram hi normally ishi church hi 50% na hili pama, 50% na Ukhrulli pama. Kha ana pastor sāhaosi chiva, yolabingla hili meeting kakā hi samphangra. Kala Ukhrulli pamda khaleibing chila hili meeting kāda, ceiling la hunda khalei sākhuihaolapai kaji shitkasangna ye. Chieina sāpaiakha, seihā sāmamanlaga ishi pastor wui vang machukra da, zingkum kathumwui thili kha matiwui thili khalei, a hi phasā kateom ringphānāmana ji. Kha ishi awui vang seihā sāmilaga, ishi pastor sākhavai hi machuksei ji hānga ko. Langmeida ajawui leishi khamataiya ishiwui yorlabing, nathumna sharuk khuimi kahai hi ringphānāya, leishināya. Ngathor hili special number mira da kakā chitharan chili ishi yorlabingwui ngalā khamathā chi, ningai kahor chi, yanglala mapenthut chi. First kakashungpawui chili yanglaga last rākhanganingpa chi eina tangda, church ishi nanpotpana khi zāzālaga rākhala. Ringphā kachanga, iramla yorla hiyākha khamathā, aja khamathā pharāshok haisālamo da, awo ayibing chili ningshina kaji. Yorlabing nathumna thāda ringphānāya, nathumwui ngalang kazār atam kayākha chi, ava ramli, apāwui ramli da, nathum mang kho maningla, agaharangrali thanunglaga, naongarāli thanunglaga, apāwui ramli, avawui ramli da ringphālāk eina ungkhami chimang maningla, aja church wui mai yanglaga, nathumwui sinā lupā lan tarākha ngachonmi kahai chi theilaga ringphānāya, iwui leishi khamataiya yorlabing. Nathum kashungnāya. Nathum kazatzat ram chili Varivarana chikāmida, nathum eina khamathā mi kachungkhana tamkhui shikhuiranu kaji hi hāngchiphunluishitngaida lei. Kala yorlawui gaharabing rāmi kahai nathumlila Varivarawui sokhami sāranu. Nathumna napreiva mangli majahoungla, agaharana lumtur eina thanungmilaga, nao thanungmilaga, thāda ithumwui service mapung phākhangasak, service lumkhangasak chiwui vang, Ningshināya, ringphānāya, Varewui sokhami sāranu, kala ungngailāk eina maungrarla pamkahai athum saikora chilila, thāda ithumwui sākhavā Varewui sokhami yurkhami chi atam chida leimichingranu kaji hi, ishi Nungshong member saikorawui on behalf eina hāngchiphun khangaina. Kala individuals bing hili, decoration li, chair li, properties li, kala ithumwui ngalungkuili ranu, donor kachungkha sāmikahai nathumli aming mapanluike, kashi katam sāhaida, nathumwui sāmikahai, nathumwui ngachonmikahai chi ningshināya, ringphānāya kaji hila luishitda hāngluishitngaidalei. Ina ningkashi kahāng hili, maungshung mavākashung leisālala nathumna kachipui sangmilu kaji hi latluida hāngluishitngai kajina. Laga langmeida leikashiya rāzangkahaiya delegation nathum saikorali, thāda ithumwui program li maungshung mavākashung kayākha leisālala nathumna chipui sangmida program pungphā khangasakva ringphānāya. Ithum centenary la nganailāk haira. Ara, ithum centenary li hili mapungphāmeida, hili ringphāmeida samphangluishit khavai sāsa. Rāzangkahaiya delegate nathumbingnala ithumwui vangla seihā sāmilu. Kala ishi church member khararnao san mateila ithum saikora hi ringkaphā centenary chi samphangser khavai ithum seihā sāmingaroksa kaji hi hāngluishitngaidalei. Kala ithum Vareshinaobingna honchingching raida khalei ithumwui Vareshiwuili hakmeikap kajiya Christmas, ithumli huikhamiya Proho Jishu Khrista kapharā zimiksho nganailāk haira. Rāzangkahai ithum saikorali Christmas ringkaphā chingri kahai Christmas ngasāserranu kaji hi hāngphunlaga katang sāuke. Iwui hāngkahai matuikahai chili mavākashung maungshung leisālala nathumna chipemsangmihaolu. Chingri eina nganākhami vang ningshilāk haira. Secretary kala Chairman li kachungkha ningshimidalei, apong ning saikorali. Hina phāmeira, chāmeira kachi lungli kachungkha machamsangkahai chiwui vang, inali thāda kakhane machamsanghaoke. Nathumna yangrālaga, ya, iramnaobingva marākalākmeida da kachungkha phaningsālava, yorlabing mang haira da machuksālava. Ithumnava hili kapammanei. Meili pamda khalei kachungkha zanglākda leiye. Ithum hili pammei jinei. Athum mahāngmei chi ithum mazā kachang marai. Huilapai, thaklapai athumna, ya, atam hithā rotpai chine changda, ngalang zāshunglaga ithum vang mi ya rākazipda khaleili, ya, khipākhali matheingasakmara changda, shaiphālapai, mashaiphālapai athumwui, iwui laa kachangda sāngamilaga, ithum katongli thozir raina ithumli leikhangasakwui vang, athumli latlida ningshimingaiye. Kala apong aning katongkhali sharuk khuimikahai saikorali latluida, committee wui through eina ningshi phongshokluishitli. Makupchaoranglaga, arui hiwui church eina shoklaga, kayāngna shoksāki kaji teomeina hāngmige. Jubilee philan khangatha, khikil number li 562 sāngarumsa, seihā sāmi, Pastor Nungshong Khunou Baptist Church sāmira, philan khangachāmi, Khuira C Phungsin, khangachang seihā sāmi, Ngamsha N Kashung, local pastor na sāmira. Hi arui kuphailaga kayāngli shoksāki kaji program na. Jubilee program hi mashoda singaisā, singaisā jihaowa. Ithumli chithatkahai akha leilihaowa. Ishiwui history committee li Ojā Sangamla zangchinei. Kha katotna haida awui list li mazangsāthu chieina pheomilu. Hi Ojā Sangamwui naona, awui naona khuimihaoranu. Okay. Ningshire. Chieina arui ithumna ngazin khokharum ringphālāk eina rākazang thāda aruila khanaowalila ringphālāk eina kupsang khavai kakuplali KKL number li 563 sāngarumsa, kakup seihā hi Reverend Azar, Pastor Khamasom Phungreina sā, Baptist Church na sāmiranu. Yarui saikorana nganingkalaga KKL number li 563 hi khuirana thanmiranu. kathara, sāshap pangshapna pemting kahaiya, kazing pamkhongli pamda mi kachiva mirin singkhami Varivara, nawui thukkhamataiya tui, Reverend Doctor Thoringamna, Varivara ringching kaja Varivarana kaji, chuikhamataiya, thukkhamataiya, kapā kaokthuila pākhamei, thukkhamataiya samudrala thukkhamei, chuikhamataiya kajiramli chuikhamei tui chi shitkasanga mipha saikorali shākhi sāmihaira. Iram Nungshong Khullen Baptist Church wui shitkasanga mipha saikorana tui hi shānhaira sāranu. Khanuithot, khararthot ngashanvālaga, khararthotwui pheichon yunda, Varivara hi ringching kajina. Chiwuivang ithumna ringda leilaga Varivarawui khamathā ot sāra, phākhamei thot rārāda khalei ithumna ngasungra da, iramnao Nungshong Khullen Baptist Church wui shitkasanga mipha saikorana ngakhumlāk eina Khristali ringrumda okthui kashapa kharinga church ngasālākranu. Sangmatailāk kahaiya Jubilee mayonkahai hi leimamangli khamayon maningmana. Sinā lupā lanna kachungkha tinghaira, yangla tinghaira, wuklung ning saikora tongda horsangda mayonkahaina. Hi leimamangli lan heikathu maningmana, kha Varivarana wungram semkakāna. Khongnai church bingna, athei asābingna, yorlabingnala ningtonglāk eina mirin atam chikatta nali ungmaso chikat ngarumserda khaleina. He Varivara, nawui tuiva mamitmara, nawui tui mashimānmara, mayurlākmara. Ithumna phaningkida khalei ithumwui mirinva thotkharā thotkathuira. Chiwuivang eina mikumo ithumwui mirin sangmeithui kaji hiva atam mirin hina. Atam sakta shichinda, mirin khikhala kaji theikazakzakda, shitkasanga mipha saikorana Varivarali ngakhumlāk eina ringrumshap khavai somilāklu. Ishāwo ngarābingla thuitheishi kajiva, athumna chara tākahai, athumwui ngayitā kahai shairanra chi thuitheilaga, ya, irangra inaongarā da athumla thuimasotmira. Kha masāpaimana. Ithumla hithāda latvāsera. Hi machuk kazakzakda, ajawui platinum khamayon hi eina machuk kazakzak kahaiya thot atam ngasāvāngasakmilu. Yaokahomali, kala aophok pānghop sāda khalei serverbingli katomlaga, ngalei khamung awungali hangvanaobingna mashon eina katomlaga, kharinga church, khayākakā masotmi kapai church ngasāngasaklāklu kaji hi ajawui kum 76 kakashung Platinum Jubilee hiwui vang ningkashi masot khami eina ngasoda, nali ngavamtitda okthuishapa mirin church ngasāranu kaji hi ithum saikora seihāna. Ithumwui program saikora Varivarana ungshung khangasakna, nana ithumli chingri eina kupsang khangasakna. Saikora hi nawui ming khamayā ngasāranu, saikora hi nawui ming tekhamatei ngasāranu. Jishu Khristawui ming singda Avāvawui sokhami khamina. Amen. Ojāli ningshihaira, chieina ithumna yaoyāngai masāla, arui kayāngla shoksingkaki leida khaleili, ithumwui philan khangachāmei khuira Siphungsin, ali ngasunlaga ithum kayāngli ithum mai ngareikhavai sāsa chieina, ishi khore bringla. Ona thoroi na haophok arui rāshungda, khangkā philanwui kachuili khangkā thāda, 76 zingkum kakashung, ara ringvāki lung hilila, philan khangkā thāda, laina khangkā kahai thāda, ithum mirinna latmida, Varivarā zangkhami lungli, phasāla manglāla tongtingda, Varivarāna zangkhami lungli, flag na chuida kapam thāda, ithum mirinna Varivarāli yangkālaga, chuilāk eina okthuivā khavai, saikorali Varivarāwui lukhamashan leisā tāshungmi chaoda ringvāsa kajila hāngphunngaiya. Ngasunda, arui ithumwui philan khangda khavai khangarān sāli ithumwui choir na 98, KKL number 98 sāmiranu laga, ithumwui, ishi Khuno, Nungshong Khuno Baptist Church wui yaomana. Ithum mashu, ithum mapirabing chiya, narhailala manglā ringphā, ithumla athumwui thāda thishapsi kaja khi hāngra. Ishāvābingwui shitkasang manga eina ithum mashu, athumwui shitkasang eina yangkashi yangkashi hupta, yeikashi hi tamchitheira, khamashung khangarong eina ishāvābingwui shitkasang manga eina ithum mashu. Seihā sāsa. He kazingramli khaleiya, okathui apuk apaka kasema khamunga, O Varivarā, naming rimeikapranu, Khristawui mingli. Mosesna hithāda kapikahai leiya, achālakhawui atam phaningunglu, thot chibingwui atam machuklu, vāngarābingna ngahānkāmira da kahāng thāda, khare thot Nungshong Khullen Baptist Church hao sāda leilakha, morei chibingna narhaida leilakha, kahor paokaphā Jishu Khrista hina ngathumkahai kala lanwui shokhavai ngasākhami paokaphāli samkaphanga ishāvāngarābingli ningshiya. Athumwui shitkasang nali ngahānkakā manga eina ngalei hili kathem thangkhamei kayākhala shokta, mi kayākha mayāsangda, aja Vareshi sārālaga zingkum 76 post Platinum Jubilee celebration khamayonwui ringkaphā chatkhang aya achon, khayuiya philan khangkā kahai, hiwui azingli paokaphā kayākhala shārumhaira. Kala nawui lukhamashan manga eina shitkasangabingna Vareshi kasā chiwui manga eina kala nana hokakhui chiwui kharinwui athishurda, ngalei hili pamda khalei nawui naongarābing saikora china nana hokakhui chiwui kharinwui athishurda ringranu dala seihā sāngaiya. Arui khangkā kahaiya flag hi Nawui raona ara program hi rāngazang haira kajiwui mayuk eina nganingda khalei nawui raona flag hi khangtaora, awui azak hi kala ana khangkatā hi nawui azak kala nawui mayuk sāda ana khangtang sakmilu kala program rāngazang khamiwui masotla, tekhamateila, masot khayuila nawui sera da nawui rao ithumbingna kui mashun sangda nali masot khami khon kachingkaram shākada khuisangmilu Jishu manga eina. Amen. Amen. Ishiwui philan khangtā mina atam khuiranglaga, committee shong eina panglan teomeikha sālaga, ishiwui Kuirasi Phungshinna philan khangtā miranu. Kasā Akhava, ithum avāva anaomayara Manglā Katharawui ming singda ina khangtāra, Jubilee, ajawui Jubilee wui chairman wui pāngli ina horsangmira. Hi, arui ngasinwui khanaowa philan khangkāya khangtā mina ithumli leishilāk eina shimkhurwui kala ramwui athun sāla yanglaga, awui kasak kapai katongkha nothā phunglaga ramwui vang neida, arui ngasin phung atam hitharanli shimkhurwui eina lupā 40,000 hi mishokda leiya. Yarui saikorana akshina pāng aphemisei. Hiwui kupkasang hi Ngamsha N Kashung, local pastor na kupsangmiranu. Saikorana kui mashun sangda Vareli seihā sāsei. Kharinga kathara Kasā Akhava Varivara, nawui mingli ningshida malammanei. Lungshong Khullen Baptist Church li leishinahaoda, Varivara, nawui rao kathum hili nana kapangkhuida, Varivara nali shitkasanga naongarā ngasāngasak khavai athumli thao neomida, Varivara, nawui sokhami lungli pao khamathā kaji hi Lungshong ram hili rāyosanglaga, aja zimiksho hiva, Varivara, Varivarali makhokharuma nawui naongarā maleithura. Shitkasanga Khristali kachihānna shimkhur rao ngasāser haira. Proho nawui sokhami manga einanei. Kachangkhat ningshiya. Varivara, zingkum rarkahaiya, zingkum 76 kashung kahaiya Vareshi mirar kashunglāk haira. O Kasā Akhava Varivara, Ithum mirin hi ngayoyan akha sāda ithum okthuika. Kachangkhat rarkahaiya Vareshi akha sāda, Proho, manglārinli khangahoma, manglārinli reikasanga, haksanga church akha ngasālāka. Ningshi kachangkhata, wuk sākhavā Vare. Aja post Platinum Jubilee hili sokhami mi ngarumlākra da ngatei ngatāda leida khalei churches wui eina delegates bing, yolabing saikorana ungrumlaga, Varewui kharinga tui, paokaphā speakers kathumna ithumli mizāhaira. Thotchir khuilaga Proho ithum kachichāwui ramli hanungka. Malaikahai mang sāka. Kha ithumwui wuklungli kapisang kahai chi kachangkhat otsak eina sāshokda, kharinga kala nana sokhamiya mirin chili okthuika da seihā kasāna. Wuk sākhavā Vare, aya zimiksho eina ithumwui ngarān ye haophok haira. Kha aja ngathor Vare, khuiya philan hi ithumwui khayāshi kapaiya chief guest Ojā Ningtharna khangkāmi kahai azingli ithum apong kachungkha Proho mingli masotmiran, masotmihailaga, Varewui khanaowa ngayā atam hitharan ithumwui khayāshi kapaiya chief guest Ojā Phungshimna khangtāmihaira. Wuk sākhavā Vare, nawui ming tekmateimiranu, nawui wungram shokmiranu. Rāzangkahaiya, nitrei hili rāngaphangkahaiya saikorali Vare nawui sokhami chi khuiphungda, ithum kachichāwui ramli, kachichāwui shimli hanunglāka, nana sokhami atam khangasā ngasakmilu. Ara, ithumwui ngarān ye hi kupsanghaokida, Vare ithum church wui kayāng khare hi eina ithum kachichāwui shimli mai ngareiluishithaoka. Ithumna hikathā hakkhamahā nitrei, centenary atam chi marāshungrang kahai tangda, Avā Varivarāwui leikashi, Anaomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Manglā Katharawui ngachonkhami, arui kala khanaowa eina tangda mi kachivali leimichingranu. Jishuwui ming singda kapona. Amen. Leikashiya delegate saikorali latluida remind sāhaoga. Arui program kumhaokida, ungmihaora, zathaora masāmila, akhama ngathor sailamlai ngarānda lei khongkahai chi sākhuiphunglaga ungmiserlu kaji hila committee wui through eina nathumli hāngchiphunli, saikorali sokhami ngayā ngasāranu. Amen.